Chinlung Today thain petu, duhdawtmi nu le pa u le nau, nan kut nem kan lo kai. 2025, October ni 24 tlawngkai ni nga, zinglam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu, Kalay peng ah ciat billion 14 lenglo man sipia an kai. Mawlaih Kalay thawnginn ah poihruak ihsi vai tuamhlawm awk ding a si len nawhthuh pek an ṭul tiah an sim. Natuci peng le Mahlaing peng sung hmunram nortu ralhrang pawl cu Minchiam pengpi mipi ralkap ṭangkhawm pawl in an rak nuai neknek. Ralhrang lam captain telin minung tampi an thi. Likikaw ram thlakhat sung do-awknak ah ralhrang deputy commander telin minung 150 hrawng an thi ih minung 200 hrawng in hriam an tuar. US ralkap in Pacific tipi parah rittheihsi dan sian lo ih toltu minung panga an kap that. Myanmar hrang US Bangladesh Mahabyuha strategy le India ram a hngawngmi ti pawl an si ding. Kalay peng ah ciat billion 14 lenglo man rittheihsi an kai. Sagaing ramṭhen Kalay peng sungah Myanmar ciat billion 14 lenglo man sipia mum ting 65 le number 4 KG 29 lenglo pawl thawn a neitu ih an ruahmi minung paruk an kaih thu ralkap commission hnuai ih Myanmar Police in October ni 23 ah an tarlang. Kalay peng Cikung khua kiangah September ni 14 zan ah khan Ngingchen Mawng Kalali mawnmi Forland motor cu rak check in motor sungah sipia mum ting 65 lenglo an kai. Cutin zingzoinak an neih vivo bet hnuah September ni 29 ah sipia phurhnak ih teltu Thu Aung Caw cu Sagaing peng Ngiangpin Sin khua kiang ih an kaih thu ralkap commission palik pawl ih thusuah in thei a si. An kaihmi sipia pawl Shan ramkulh saklam Mainye khuapi ihsin Kalay khuapi phur ding ih fialtu Mantung peng ih um an kaih ngah hrih lomi Joshua a si thu an thusuahmi sungah an tarlang. Himi sipia thawn pehparnak neitu pawl cu zingzoinak neih vivo an si ih October ni 13 zan ah Kalay khuapi Ṭawngphila veng ih um Cawṭhi mawnmi Forland motor par ihsin number 4 KG 29.23 an kai bet. Thilri rak leisaktu Pau Sian Hau khal himi zan thotho ah Kalay khuapi Sehmuh zun fehnak lamzin ah motorcycle pakhat thawn kaih a si tiah an thusuahmi sungah an sim. Zingzoinak an neih vivo betmi khalah number 4 pawl Mainye khuapi ihsin Kalay khuapi phur ding ih ṭuanvo latu pawl a simi Lili khal October ni 13 zan nazi 6 hrawngah Kalay khuapi Aung Mingla veng ih hotel pakhat sungah an kai. A dang pakhat a simi Sumin Kalali cu October ni 16 simlam nazi 5 hrawngah Lasu khuapi sung ih an kaih thu thei a si. Thuhla an suhnak ih an rel dan vek a si len himi rittheihsi pawl cu Shan ram saklam Mainye khuapi ihsin Sagaing ramṭhen Kalay khuapi sung ih an zuar thu an phuan awk ruangah rittheihsi le thinlung danglamtertu a si ruangah dan vekin thubuai tuahsak an si ih a pehparmi midang pawl khal zingzoi bet rero lai a si tiah an sim. Mawlaih Kalay thawnginn sungah thawngtla pawl poihruak ihsi vai tuamhlawm awk ding a si len nawhthuh pek an ṭul tiah an sim. Sagaing ramṭhen Kalay peng Mawlaih Kalay thawnginn sung ih thawngtla pawl cu poihruak ih sivai tuamhlawm awk ding a si len thawnginn thuneitu pawl cu nawhthuh pek hnu lawngah mi an siang tiah Political Prisoner Network Myanmar, PPNM, ṭuanvo neitu Taih Ṭhun in sim. Mawlaih Kalay thawnginn sung ih thuneitu pawl cun ramkhel thu ih thawngtla pawl telin thawngtla pawl ih harhdamnak hrang sivai an pek ṭhat lo hleiah sinak neitu pawl cu a sangsang tein nawhthuh pek hnu lawngah sivai tuamhlawm awk theinak mi an pek thu thei a si. Thawngtla damlo pawl cu poihruak ih tuamhlawm ding a si len veikhat hrang Myanmar ciat ting 5 ihsin ting 20 tiang thawnginn thuneitu pawl le sinak neitu ṭhenkhat paisa pek an ṭul. Cuvekin veihnih khat ahcun thuneitu pawl ih KTV sung an nuamtawlnak ding hrang tiang mi an dil bet tiah PPNM in an report. Tuvekin sivai tuamhlawm theinak an khuahkhirh ruangah ramkhel thu ih thawngtla ṭhenkhat pawl cu an theihnak thahri lam tiangin a tuar phah ih an ke pawl khal cangvai thei nawn loin rualban lo tiang ih cang khal an um zo tiah theih a si. PPNM cun tu vekin thawnginn sung sivai tuamhlawm awknak ṭha tein an pek duh lomi le poihruak ih tuamhlawm an sian lomi hi ramkhel thu ih thawngtla pawl an hniksak lawng si loin leitlun milai covo dan pawl tiang lailang tukin an buar tiah an report sungah an sim. PPNM ih ṭuanvo neitu Ko Taih Htun Oo in ramkhel thu ih thawngtla pawl hleiah a dang thawngtla pawl tiangin nawhthuh an pe, ziangzat an man timi hnakin thuneitu pawl ih an dil zat vekin an pekmi cu a danglam aw, ziangzat ti ciah cun a um lo nain a mal bik ah 50,000, 100,000 ihsin thuneitu pawl ih an mi dil zat pek a ṭul tiah a sim. PPNM ih an hminsinnak vek asile 2025 January thla ihsin October thla tiang sivai tuamhlawm awknak ngah ṭha lo ruangih thi Myanmar rampi huap ah ramkhel thu ih thawngtla minung 28 tiang an um zo tiah theih a si. Khatlam khalah tu vekin ramkhel thu ruangih thawngtla pawl par an cangvaih dan pawl thuthang a um vivo ruangah thawnginn thuneitu pawl in Home Affairs Ministry thawnginn hmunpi ih report tuah dingah video zukin lem an cantermi khal a um tiah theih a si. Natuci peng le Mahlaing peng sung hmunram nortu ralhrang pawl cu Minchiam pengpi mipi ralkap ṭangkhawm pawl in an rak nuai neknek. Ralhrang lam captain telin minung tampi an thi. Mandalay ramṭhen Natuci peng sung le Mahlaing peng sung hmunram nortu ralkap commission ralhrang pawl cu tualsung mipi ralkap ṭangkhawm pawl in an rak nuai neknek ruangah ralhrang lam minung tampi an thi tiah October ni 23 ah Minchiam pengpi PDF Battalion 4 le Battalion 10 pawl in thu an suah. Mandalay ramṭhen Mahlaing peng Hnawkan khualam ihsin Mahlaing peng Inchitaw khualam hmunram nortu ralkap commission ralhrang minung 200 rual le Minchiam pengpi PDF Battalion 4, Battalion 10 pawl thawn an kap aw thawk ih October ni 12 tiang ni li sung an kap aw tiah theih a si. Himi ralhrang hmunram nortu pawl cun Mahlaing peng, Ṭawngta peng pawl ah nunau minung 20 lenglo an duh lo na cingin an pawngsual hnuah an that ih khuasung mipi umnak inn pawl khal an ursak. Asinain kap hnih do awknak sungah ralhrang lam an hruaitu Major Caw Min telin a mal bik minung 20 an thi ih minung panga an kai. Cuih tlunah do awknak sungah ralhrang pawl hnen ihsin MA1 meithal zun ruk, MA2 meithal zun nga, MA3 meithal zun ruk, MA4 meithal zun khat, RPG a kahnak dawng khat, machine gun zun hnih, 60 mm a kahnak dawng tawi pathum, dawng sau pakhat, ziandawng phunphun 6078, 40 mm 15, 60 mm 11, RPG bom 12, RPG zian pakua, den bom pali, M9 pahnih, drone kahnak pahnih, jammer cette pakhat, jammer cetpi pakhat, mawtaw pathum, drone bom bawm hnih, magazine 56 le ralthuam thilri dang pawl an laksak thu a zuk thawn an tarlang. Cuih tlunah Natuci peng Yankin ihsin Myaingta khualam pantu ralkap commission ralhrang minung 200 hrawng telmi hmunram nortu pawl le Minchiam pengpi PDF Battalion 4, Battalion 10, Mitna Pakapha le an rualpi dang pawl thawn September ni 25 tiang nasa tukin an kap aw ih ralhrang lam minung pasarih an thi tiah theih a si. Ralhrang pawl cu Natuci peng Myaingta khuasung an ur hnu in Natuci peng Daingle khua kiangkap pantu minung 250 lenglo pawl cu October ni 1 ah khan Minchiam pengpi mipi ralkap ṭangkhawm pawl thawn an kap aw sal. Do awknak sungah ralhrang lam minung 10 thi in minung pali an kaih thu October ni 23 an thusuahmi sungah an tarlang. Cuih do awknak sung ihsin ralhrang pawl hmanmi machine gun zun khat, MA11 zun thum, G3 zun hnih, MA1 zun khat, M79 zun khat, MA5 zun hnih, drone pahnih, ziandawng phunphun 3312, 40 mm bom pathum, 60 mm bom pasarih, RPG zimi bunmi pakhat, drop bom bawm li, den bom 12, inaka bom pakhat, magazine 21, jammer mawtaw pakhat, motorcycle pathum le ralthuam thilri dang pawl tor le seng in an laksak. Kan dung September ni 25 ihsin October ni 12 tiang cuih do awknak pawl cu Minchiam pengpi PDF Battalion 4, Battalion 10 pawl thawn ṭangkhawm in an nuai neknekmi a si, tiah an sim. Cuih tlunah mipi ralkap lam khalin ralhrang hmunram nortu pawl rak khamnak ah siseh, mai va do kirsalnak sungah paralṭha pakhat in ram le miphun hrang zalennak sual in a nun a hlan, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Likikaw ram thlakhat sung do awknak ah ralhrang lam Deputy Battalion Commander telin minung 150 hrawng an thi ih minung 200 hrawng in hriam an tuar. Kayin ramkulh Likikaw ram cu ralkap commission ralhrang number 22 Military Operation Command kut hnuai Biuha pathum kom Three Tactical Strategic le ralhrang minung 1200 lenglo pawl thawn hmunram an normi thlakhat sung do awknak ah ralhrang lam ihsin Deputy Battalion Commander pakhat telin minung 150 hrawng an thi ih minung 200 hrawng in hriam an tuar, tiah Joint Operation Commander Major Tura Soda Bo sirsan in ramsung media pawl in an tarlang. Ralhrang pawl cun Likikaw ram cu kan dung September ni 23 ihsin number 22 Military Operation Command kut hnuai ih Battalion pathum komkhawm Biuha pakhat in hmun thum ah an ṭhen aw ih cutin hmunram an nor. Biuha pakhat sungah minung 400 lenglo an um ih pathum ahcun minung 1200 hrawng an um. Cumi pawl ih in rak normi a si, tiah Major Tura Soda Bo in a sim. Military Operation Command, MOC pakhat sungah Battalion 10 a um nain do awknak ngaingai ahcun Battalion pakua an si. Cuang pawl cu hmun thum ah ṭhen aw in mi an nor. Hmun khat cu Ṭawngsi, Ceuhku lamah an nor, pakhat cu Likikaw lam an nor ih Ṭhimewakhi lam ihsin an rak nor, tiah Joint Operation Commander in a sim. Thlakhat sungah do awknak vei 45 a suah vekin nitin kah awknak khal a suak. Tu hrawng do awknak khalah ralhrang pawl cu an tuar thlekhlek ih an ṭhek aw darh ṭheh, tiah Major in a sim. September ni 23 ihsin kan thawk. Tu ahcun thlakhat a kim thlang, thlakhat sungah ralhrang tampi an thi. Thlakhat sungah ralthuam thawn ra pe awtu minung pali an um. Ral hmaiah meithal zun nga kan sar. A tir ahcun bur khat sungah minung 400 hrawng an um nain tu ahcun 100 hrawng lawng an tang ding, tiah Major Tura Soda Bo in a sim. September ni 23 ihsin an thawkmi Likikaw do awknak thlakhat sungah ralhrang lam Deputy Battalion Commander pakhat telin minung 150 hrawng an thi ih minung 200 lenglo in hriam an tuar ti khalin Major in a rel bet. Kanmah in nemhngetmi a si. Do awknak hmun ngaingai ahcun cumi hnak khalin an tam thei. Hriamtuartu pawl khal minung 200 hrawng an um. Cumi sungih sinak sang bikmi cu Deputy Battalion Commander pakhat a tel, tiah a sim. Likikaw do awknak thlakhat sungah ralhrang lam ralthuam thawn pe awtu minung pali an um ih ral hmai ih an ngahmi meithal zun nga thawn minung pakhat an kaih ngah thu an sim. Tuihsun khalah minung pakhat kan hnenah a ra lut bet, tiah Major Sotura Dabo in October ni 23 ah a sim. Cu tlunah ralhrang pawl ih kahmi ralthuampi ruangah khuasungmi minung panga an thi ih minung pahnih in hriam an tuar. Cuvek thotho in ralhrang bom thlakmi ruangah le inn an ursakmi pawl ruangah umnak inn a zatel in a siat. Cumi ruangah mipi pawl cu sahimnak hawl in an tlan, tiah tualsungmi pawl in an sim. US ralkap pawl in Pacific tipi par ih rit theih si dan sin lo ih toltu minung panga an that. US ralkap pawl cun South Africa ih Pacific tipi nisuahnak lamah lawng pahnih an do hnu rit theih si dan sin lo ih toltu minung panga an thi, tiah US Defense Minister Pete Hegseth in October ni 22 a sim thu Reuters thuthang in an tarlang. Hihi rit theih si dokalhnak ah Trump acozah in ralthuam kai ralkap pawl a run hman kau vivo mi khal a si. US ralkap pawl cun kan dung October ni 21 ah khan rinhlelh kai rittheihsi phurtu lawng pakhat an do ih mipa minung pahnih an thi, tiah Hegseth in a sim. US ralkap pawl in lawng an va pang ahcun rinhlelhkai rittheihsi tawlthuptu minung tampi an um, tiah hmin lang duh lo US ralbawi pakhat in a sim. Himi operation cu US President Donald Trump in rittheihsi sumdawnnak dokalh ding ih operation a fehpi thawk ihsin mipi vantlang theih larmi US ralkap ih a hmaisabik operation an fehpimi khal a si. Cumi hnu rei lo te ah US ralkap pawl in Pacific nisuahnak lam ih lawng dang pakhat an va pah ngah ih minung pathum an thi ti khalin Hegseth in a sim. Caribbean sungih doawknak vei sarih a suah hnu, Venezuela, Colombia le US ralkap hringhro awknak a suah hnu tuih operation hong suak betmi a si. Tu khalah US cun Caribbean ram sungah cruise missile phur raldonak lawng pawl, F-35 raldonak vanzam pawl, nuclear tisung lut lawng pakhat le ralkap minung 6,500 hrawng an thlah ih cumi hnu ihsin tuih doawknak an fehpimi a si.